Chrystus. Сапраўды, мне нелёгка штосьці зараз сказаць. Згадзіцца з такою воляю Святога Айца было нелёгка. І прыйшлося не адзін раз падчас малітвы узгадаць словы з малітвы «Ойча наш», «Fiat voluntas tua», няхай станецца Твая воля. Я гэтае служэнне, якое па волі Хрыста прыйдзецца выконваць, хачу менавіта ўскласці у рукі Божыя. Няхай споўніцца Яго воля. Сваім дэвізам служэння я хацеў бы абраць словы «трываць у Хрысце». Гэта нагадвае евангельскую прытчу пра вінаградны куст, пра вінаградную лазу, дзе ствалом з'яўляецца Хрыстус, мы ўсе з'яўляемся галінкамі. І калі мы трываем у Хрысце, то гэты куст расце, квітнее, дае свой плён. І прашу вас аб малітве. Аб малітве, бо яна так патрэбна. Малітва з'яўляецца апорай для кожнага чалавека, для кожнага святара. Хачу падзякаваць Святому Айцу Францішку за давер, які ускладаецца на мяне, і я пастараюся прыкласці ўсе намаганні для таго, каб